guys, jotono sari kaham, bahai tong bai, kakai joton kaham na hene, ang tinahan na hain ng bagay desa video tuy phải cả ang tinahin ke narango nungai kisa ang berai mani, tabuk berai tongo. Himi dong ta berai nen bagai parao logi rokri ba sajong no berayo ang tam khai pukiri paro thangai narok nai tong dian video no joya oi ko morok ngagai sini jotono wasul mamang ko jangol ni muya rok phai chau o jaga o wa thei tongo tai bari bari wa tongo akai ni no aro ni no chung muya rok sana mo sung khangkai phai chao ang tini kisa mood of haibo kisa to tong thogo tong thong mani karon hangke watui phai mani watui phai dekha tini watui ang belen chajago tong thogo watui tong mani tini watui phai pro onek thuka watui phai pro sim thumani thasing os basao basao nai wa kahdarok likha ang dipor maicha jai khongkai maicha khadipor ni maicha wa khoi tabong kai beranya hane ang khorkata wan suka video khaya na kaisa hane rong bagai video kaisa khaisine hine video salami tongo ko pukur paro ang sajong beberai tong phayoro dolok tongo dolok tong phano para nok rok kisa hasar borok bo bara rok tongo bara rok thango handal bor bang sumalai manyata ang tabok sapai ke already pukul aro pukiri duita tongo yang kaisa tong pukiri duita aro kakai kasarang kapatong ta kakai nek tong thogo tini wati phajang ne bagai tebo tong thogi tongkha thanda sal tabuk angora achungnai achugoi ang iko thaichok te chakor tupjak ang tabuk thaichok janai nai tong din rogan video paisak ang tabuk thaichok jagranai tabuk thaichok rasinai thaichok baing no saimia bisingo hamia hanggakai ani jatra hamglak hamgakan tini jatra hamnai tabuk ang thaichok kat khasinai bote janing no saimalia kosok ta tong thu kosok ta tong jabathu ta tong jabathu ta tong jabathu bahai no bahai matang sabaya de kosok dang na kaham dang na ani baik hamya tini jatra hamliya kosok se mansiu te khaksa hani hai rai phionai bahai no saimia te khaksa bo te khaksa ngake kaham dong kha Isa tong oro kirish marishna ta musu sana musu mon thachu sana musu hmiti famase musu hanya samang
가까스 마사시오 가신티 하jak시 온가 타슈고 이게 이따 가시 뚫는 날면이 너 가까이 이 가신 자예는 하니 가시티 피만다 하미야 생내리시오 온가 봐 bukol bakar tasisnya 약속으로 낭 오케이 약속으로 오케이 finally 약속하게 안 오케이 오 이 양어 비만 가이 슬라이 동안 너 푸는 간 동안도 비만 라이 동거 이거 này thó cái lai dùng camera tên cảm xúc này thuộc sĩ ra ta kia tabuk asuk ranai asuk sajung matam khanya da pigrong nanai opung khang amo hongge lagi caranya simino ama bai umsuk jora ne jora kwbangma tongya tamni hingga ke tangli janai boropa tang khese bok pungnani hingga ke ba samung rogo delin ma thango hingge samung thangya puru rogo gakai hor rogo simise ama bai ma tong bishi ke bishibang ama samung rogon thango hingge thangkase chini bok sobongnani haidaba hingge thangkase bok sobongnani hingge samunggo ma thango hingge bishik ma tongya ama bai ang chareni simino hingge amoni bage ang jefro ama bai ma tongo jesuk ama bai ma tongo am suk no happy ngo tamni bage hingge ama bai ang am suk man ma tongya haini bage ang jefro kisa kisa rok ma tongo afuro hingge ama bai mamang tongo ta nogo hingge ama bai mamang tongo hingge tini bo ama hailong kha thangya haningai samung kore hinai nogo dongman hingge koroksa bai kol khaimani muya phaina hani kol khayo amano hingge muya phaina hani kol khaiga hingge ama puila khe thangya no honoi dongkha hingge angbo phungkongkai chajak tongmani ta binile ama samungo thangalak ama bai time spend khaiman sinai hinai ta chajakai tongmani ta hingge amase serapsa pore hinggai no bai khorsa bai kol khaiga muya phailenyan hine gama ula phur thangya hani tongmani no hingge haipano bar sai dongkha bai songbo thangnani himni thoro hone logi sani dongkha kai haina hai ama thangnani thangjao kha hingge mood obung thangka nga furno mood obung gei ama ridok thanani hine ridok jomnani nai dong guta ngeke ridok mane angno sabi don mai mani thebi don man ta ga ama rotoge mayang tongkha hingge ang wan suk tong sati khata taman jaba thu hone hingge ama nai tukha mali angkai kubun dress kani phon thangnai mane kubun dress kan pe khebo ama kani phon thanai hini ta maya khai hingge bo nai tukhi mali angka tamung kha
bolongo sa tanan hingga ba ang ti sijon man dress nun just kapon nang ta bo keke yango ba shong mo phai ding hori tong phai ga dakti phai ler kha hani ne hingga kai ang no nai to kari dik ma ro ga ngake thang pai onek tong thogyang suka hingga ke tong thogya pon tam khasina bana hingga hagen tongka kai nashinga tabu nashin tongo tabu phaya ko ama sarik ngui tongka sarik ni pasta tamui tongka tago phaya ko nashingi tonga mano hingke bufurjan phaino ke borok muya kwbang phainani bagin thango muya kwbang mangkhangka phalnani hiningnai muya phailena hani thangmani ta hingka besu kwbang ma mono nashingi tongo muya ang emna suk thokjaga hingke tefuno thokjage phono mane nai phai mane aram nangjago ta thokjage phono hingke amano bakhatangi tongkha ke nasingli tongjak ta amano ke nogo tongkhang kai to mui to mano ke abon bagai yang pukhiri paro beri tong phai mani ta nogo tongkha kai mui to mano deb khatango ta ke ang ama bai bisi kagin tongjaga jifuro ang class 11 o kakha aphun simise kisa kakjago ta hingka class 19 rogo tongfur pano sai ang ama songbai amsak mane ama bai amsak kagi manya nanu ni yang rogo toni rekha ga no horsarok thogain toni rok mar phayo nogo kabi rok tongo ang ke ang ama bai bisi kagi tongmanya ta hingka tabuk se kisa tongte loing thangka 11 12 rogo tongfur ang para rok tongkhabla hingka ke bara rok tongkhangka ama bai kisa misa kagi ma tongo hingke haike tongte no mane loing thangta kisa mane khatang pano mane control kai tongmano ta hingka ke ama haike no ko tabo amsoro ko tongoi mano ta kagi hingka kai ang amano nogo kisa sa rong no hangka no rutugoi amsagai mane chiri hoi kabai tongo biang thangka hinai nai amsagai ang ama bai mane tamhon chanai kagai tongno musungya mahaita ke jotono nijini ma babu rong bai kangno musungya ta ke ang khai mane tamhon chanai amsagai mane kangno musungya tini mood off mani karon kai bono ama muya phaine thango ang tini bo time spend khainani musung mani ngai ma khaliya nogo tongan han tongmani ke bo nogo tongliya ke bo tini besung muya phai to banai ke nongno phunongnai besung muya phai to bo ke ang tabono nasingli tongo bo koita sokpaino hani ke nongno phunongnai ang borok muya phai to khang kai besung mambo nailegi na ta borok muya phai to mane chini para rok tobo amo hingke health center o jaga song lummani rok hingke kongrang mani bithor na hari chaw song o jaga mane khana o tongoi belai no chasuka hingke ama hairo kana tongkha hingka kai fatsa mane lumui rok tongkha pano hingke bithor na hari chai manta hingke o jaga health center tongmani belai no chasuka chin bagai belai no kaham kha sang jate lumani rok ba kongrai lumni just pano ongui tongkhang ka fatsa thangai bithina hari chai manota hingke iko pukhiri momsak toro pukhiri koto mo kaini na sem amsano pukhiri koto yang kheto mairok rabajak odek ke nang yang go mairok rada rabakha nor comment khai sade ke chinyang to chin bo rabakha ga baksa motamoti rabakha chinyang ke nang yang go rada rabakha comment khai sade ano ke ak to jotoni na summer vacation rong ni bagai bahai angkha te bahai ke kati tong monora comment box comment ke sade blog suk mani khlai jaiga taming ga ka ang
jorarok manang thango jorarok ring thango khainani hini mamsuk tongkhangakai samung khaide khaide yang khaide no video snamjak yangi thango hingke edit khainani bo jorarok ring thangani yang thangjago hingke haini bagai edit khainani bo time rok ring thango haini bagai ang video rok amsa mane continue rime yangi thango ta tai ang try khaina jesuk mano amsungno mane continue khai video khainani try khaine ang ge no an video no dakti phat te subscribe bo bangredi jesuk share khai mansuk share khai ledi angke ke no ani hamjang mongrenai te je ano tabuk sukjor te subscribe ano support khai dongna borong no to ang bilai ke love you ge hakin no rana logidi tongbai di tebo ketal ang jesuk mamsak funungai no ani video ge rok bujangnai tamni ke tini sal kachang belai no tongthago gike sal kachang da tabungni bagai asang sinai ang no ama hagyangka muya busuk mam khapunungai ge norok nai tongdan video no payasa tata finally ama shok paika te bo shok pai mane sari kangkha hain bagai video kisa clear kaleya ta sichinyango kalen bukoroi wati phaijoni bagai kalen thangja ama tom tu bukha nai di omo honga ke mikhonchok te mamu khabo thalik mikhon rok lefang rok te muya to mamu kha ama tini belai no lengjak suka tamni ke borok hasuko thangase muya phailayo ke tini ni ani video hamko sijai ke rong tangkai nakar diano tabuk ran bazaro samang nangai thangai dongo ke amsuk horoi ho tabuk sara soita baji tongkha tak to sal kolong bla ke amsuk sa horong suke kota ke tabuk kumoi bai thangai dongo ang ran bazaro wate kisha phaima peno chinyang wa karen chin parao kha karen sigare yang okhai tongo yang khaksa yang parao khai ke chinyang parao kha karen sigare tabuk kumoi be malai ne khe thangsinai da tabuk thanai mani je bai songni para yang okhai ke kumoi yang tinya phai dongo bo datin thangi ma lekha mongko bo samong thangjak ke ka ba horong thangka abo hingka ka sa aadhar card baine aadhar card khaimani update khaimani da abo computer bai tiklai sinai hinai tabuk thanglai nai dongo ta kumoino na singjak horong suka phaya ko tabuk bo kumoino na singjak horong suka phaya ko tabuk bo phaiga kumoi ko phai dongo tamsler khasa nang to konane aja angkatan phaya ko kosa kagos te heke kumanya ge jeng tabuk thangai tongkha ranir bazaro ge amorong gagai chini parani dokan jangoro no hadiro khai jao te oroni no mokhitung rok payo orono chigon mikon bazaro ngo chin parao
Koroi rani bazaro. Andra gundal tahna karan koriba. Rani bazaro shokpai kya. Obo tabuk jungile kam nangai faimani. Obono khainai tabuk computer dogana hablai jung. Hinge finally chini samung paikya. Hinge samung paimani yagolo jung. Tabuk phalnogo habui tongo. Chamung phalnogo. Ge chamung kisa painani bagai kumoi chamung phalnogo habui tongo. Ge jung puilawano misti phalnogo habka. Misti painani bagai. Ge kumoi tabuk misti rok nai tongo. Ge nor nai tongni jung tam pai. Hai misti paimani yagolo jung tekesa chamung phalnogo habikya. Ge aro hangkaibo biryani nanani bagai habka. Hinge bo biryani paimani ang naisingli tongkha fataro khai bisingo habiliya ang okhai bisingo habikya. Hai jung chamung rok paiye tabuk bazar hati khainani bagai thangai jongo taisa. Ge jung berma moso paitui ri phalnogo kisa hablakya. Ge arabo jotono thamugui tongbaikha akon horbo ongkhabla ge haini bagai borokbo thamugui sibaikya. Hinge jung tabuk berma pailainai berma paimani yagolo hingke no moso painai. Tabuk hingke jung berma nai tongo berma amsa kaham manliya. Hingke jung berma moso paimani yagolo tabuk jung nogo thalai sinai. Ge jung tabuk nogo firogui tonglakya. Rani bazaro tini amsuke mane lersuka thangmani bod lersuka daitai chini borokni bo mokhango amsu nukbiya. Ge haini bagai dakti fat khai jung dowoi bazar hati khai ma phalekya. Ge dokan rokbo jotono thamugui sibaikya. Horni 8ta tamo nai tongkha. Haini bagai dokan rokbo thamugui tongbaikha. Ngai bazar din ngasi tawphano amsukpan marok sibusung. Ge tinini video amsung nong sinai lengsuka angbo. Hinge jotono no hor kaham tai ketal video tesa malai fini norok bai ani video no naidi tai norok kwbang kha jesuk mansak share khaidi tai ketal ongui tongkha hangha ke norok subscribe khai dani channel no so jotono no hor kaham ge ani video no comment khainin tapok di norok jajangmani jajagya ang bahai ke saimanai norok comment khaida no ke tinin video am sunang chinai jotono no tata.